Nyob zoo cov niam cov txiv thiab cov nkauj muam nraug no tib si yom, cov phooj cov ywg. Hnub no ces kuv Txiaj Xyooj tuaj ua si na, hnub no ces yog hnub ua si ces ib yam teb chaws lawv hais hnub no yog hnub so na, ces kuv tuaj txog ntawm lawv hais tias tawm Nkaus Ciav no na, kuv yuav tuaj mus da dej kub na. Ces tus no yog kuv tus niam laus, ho tus tom no ces yog kuv muam na, ob tug muam ua si na. Tsis tau muaj tus hlub os, puav leej muaj txiv tib si na. Tab sis mas tsis tau muaj ib tug me nyuam li. Peb tuaj ua si na, tiam sis mas tshuav tus muam me me no. Tus muam me me no ces tam no ces qaug tsheb heev li. Tej tsheb maiv xwb tab tiam sis mas nws qaug tsheb dhau lawm. Ces tsam ces tso nws pw ua kev no na. Tam no ob tug tab tom tsw eem na, tshav ntuj kub kub heev. Tam no tshav ntuj zoo tshaj plaws li os. Saum tej no na. Ob tug tab tom ua si na. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Teb chaws no na, kuv Txiaj Xyooj tuaj ua si ces zoo nkauj tshaj plaws li na. Tshav ntuj nrig zoo tshaj plaws li na. Twb ces tshuav ib qho muaj ib co liaj tid ces Hmoob twb ua liaj lawm na, cov niam cov txiv thiab cov nkauj muam nraug tib si yom. Nim no ces Hmoob ua liaj na, Hmoob ua yub twb ntsuab ntsuab lawm. Ob kab yub ces twb ntsuab ntsuab lawm na. Tim no yog hav ntoo na, hav zoov os. Rov rau nram qab nram no ces yog zos na, zos Hmoob na. Zos Hmoob nyob ntsuab nram no na. Tais Ntsuav, hnub no koj tuaj ua si puas lom zem os? Tiam sis mas nws mas txaj txaj muag, nws tsis kam tawm saum no ne. Hlub tshaj plaws rau tus me nyuam ntawm no na, cov muam ntawm no ne. Tsam no ces tshav ntuj kub kub heev ces qaug tsheb tshaj plaws ces peb tso pw ntawm kev no na. Hais mas kuj xav luag tiam sis mas hlub nws dhau, nws me me ces tam sim no ces nws pw peb muab lub tsho kauv na. Tam sim no ces ob tug muam ces tab tom ua si ces lom zem heev na. Ob tug luag luag heev na. Nyob ib chim kuv mus txog tom qhov chaw lawv lub pas dej kub ces kuv tsuas thaij na, thaij rau peb sawv daws cov niam cov txiv sawv daws tau pom na. Peb tuaj txog pem kev no ces peb yuav nqis mus rau nram lawv lub pas dej kub na, nram lawv Nkaus Ciav no na. Tam sim no ces lawv ob tug kub kub siab sawv daws tuaj ua si ces ob tug tab tom thaij duab na. Zoo tshaj plaws na. Tam no ces tab tom thaij duab zoo nkauj tshaj na. Ob tug, neb tsis pab muab ib qho tsis tiag lub taub hau ko ntshe pob zeb kub taub hau dhau mas pab tiag rau Tais Ntsuav. Txom nyem dhau li na, nej saib na. Tam no ces nws qaug tsheb tshaj plaws li na. Saib hlub tshaj plaws na. Peb tuaj tshav ntuj kub kub hab ces pw ib tug txom txom nyem heev ntawm txoj kev no, txog txog ces rau plhuav ces pw ntawm txoj kev no xwb na. Me co, niam tus me ntxhais ntxawm tuaj tom no, qaug tsheb pw ntawm kev no ib chim txog tsev mas niam yuav tsawm nej. Nyob Tswb, hais peb lo lus rau no, tab tom nej tseem hluas hluas hab tseem kuj tseem zoo nkauj. Hnub no neb tuaj mus dab tsi os? Ua si, hnub no yog hnub mùng 1 tháng 5 na, ces lawv hnub Thaum nyob dab nuab no peb tuaj ua si os. Koj ne Yeej? Tsam no ces lawv tsis kam tawm na. Tsam no ces peb tuaj txog ntawm lawv cov zos Hmoob no na. Pob kws los kuj zoo zoo, tua los Hmoob tua pob kws tag nrho na. Hmoob tej pob kws zoo ntsuab zaum xwb os cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg tib si yom. Nej sawv daws pab caum caum kuv Txiab Xyooj thiab na, kuv txawm mus txog qhov twg los kuv thiaj li muaj lub dag lub zog mus thaij los nej sawv daws caum caum kuv thiab na. Nej caum caum kuv thiab ces kuv thiaj li muaj lub dag lub zog mus thaij na. Hmoob tej plag pob kws tim so ces zoo tshaj li na. Lub sij no ces yog lub sij mus ua noj lawm tiam sis mas hnub no tsis yog hnub so na, hnub no hnub so ces khwv ib xyoos ces muaj ib zaug ces peb tuaj ua ib hnub si na. Nyab Tswb, koj ntoo li yog koj zoo nkauj kawg yom, phim tshaj plaws yom. Phim tshaj plaws li os. Tus pem no yog kuv tus muam hlob na. Kuv tus muam hlob, hnub no ces peb sawv daws li los tuaj ua si ib zaug. Ob leeg lub ib tus muam tseem loj me, kuv tus muam tus muam tseem loj me ntsis na, tab tiam sis mas puav leej yog ib yam xwb os, kuv ob tug muam tib si. Tam no ces tsheb tab tom los mus na. Lawv kuj siab thaij duab tshaj plaws na. Tseem zoo nkauj tshaj hab. Tseem hluas kuj zoo nkauj. Kuv muaj txiv lawm los tseem zoo nkauj tshaj plaws li na. Tshav ntuj kub tshaj plaws. Cas kuv tsam no cov muam es sawv tsis tau mus kev li na, tuaj txog ntawm no cia pw li na. Txoj kev tuaj na, lub roob rau peb saum na. Tiam sis mas tsam no tshav ntuj kub heev dhau lawm. Kuv siab thaij duab tshaj plaws na ob tug na. Kuv siab txuj thaij thaij npaum twg los tsis tau zoo ces tseem tab tom thaij ne. Kuv tus muam mas zoo nkauj tshaj plaws na, nej saib. Kuj tsis zoo nkauj thiab tiam sis mas loj dhau lawm. Hnav tsoos los kuj zoo nkauj na. Tsam no ces qhov tsheb tshaj plaws tsis paub dab tsi li na, txog ntawm kev no ces cia tso pw ntawm kev no li xwb na. Lub kawg li os, tsam no qhov tsheb ces peb tseem so ntawm kev no ib nyuag pliag nws zoo saib nws puas zoo tsheb los tso peb mam mus na. Tsis paub tias nws qhov tsheb npaum no no, yog paub tias nws qhov tsheb npaum no ces peb tsis tau coj tuaj thiab na, peb cia nws nyob nram tsev xwb os. Tshav ntuj kub thiab tsam no qhov tsheb heev na. Tsam no muab tsa sawv na. Nws me me quav tsam no nws muab nws tsa sawv. Nws qhov tsheb kawg na cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg yom. Kuv zaj video tsuas yog xaus li no xwb, nej sawv daws caum caum kuv es kuv mus txog qhov twg los kuv thiaj muaj lub dag lub zog thaij rau nej sawv daws tau pom thiab tau paub yom. Tsam no ces peb yuav sawv kev mus na. Peb yuav sawv kev rov qab mus nram pas dej kub na. Ces peb mus txog ces kuv mam tsuas thaij rau nej sawv daws tau pom na. Ces lawv sawv kev mus lawm na. Tsam no qhov tsheb tshaj plaws li. Neb tuav tus ko los tsis vau ob tug. Tsam no ces qaug tshaj plaws ces ua tab ua ncauj ua ncees na. Lub mawm los, mawm los lub ib laj mab pij. Tsis tau los li, cov muam tseem qhov nyeem pib xwb tsis tau los li. Tsam no ces peb sawv kev mus na. Tsam no tus qhov tsheb ces sawv kev ua tom qhov quav na.